Chini Khorang ni bisingte Tripura haste ni joto khaganang lukurokno ani khani hamjakmung tei paiflaya hambai maya faro tamni hinba norong ni chuba chu te norong ni shurimung bai tini ani babani puila surgery khlaimani successful angka राज आँखें तेरी सब बयां कर रही सुन रहा दिल तेरी खामोशियाँ कुछ Pia ba te kaisa surgery khlaina nangkho aro bojeng rang poisa kabang ma nangoi tongo thia ba norong ni shurimung te norong ni chuba mung thagyang tongmani bagai tini ani kha thaiya Tesha haino hai paithago joto khaganang chubanai takhukte bhok songno belai belai ke hambai Chini jotoni phinrikcha ya pharmung tei shurimung muthangai mano tei khorokshani langma phadike cheng jotono shikangni phaileyana